Forsa Umanista Timor-Leste estabelese ona grupu debate. Kalan di'ak telespetadores Media Center EFATEL, hamutuk fali ho ha'u João Soares iha estúdiu Media Center EFATEL, Ailok Laran, Dili. Ita hahú ho notísia dahuluk. Forsa Umanista Timor-Leste estabelese ona Klubu Debate Umanista. Fin de semana ohin, Forsa Umanista Timor-Leste estabelese Klubu Debate Umanista iha Knuk ba Dame. Tuir Mona Lisa Barreto haktuir katak, Klubu Debate Umanista ne'e estabelese oinsá fasilita estudante no foin-sa'e atu espresa sira-nia pensamentu krítiku tuir plataforma debate akadémiku. Klubu Debate Umanista ne'e estabelese husi Forsa Umanista Timor-Leste, iha domingu, loron 27, fulan Setembru, tinan 2020, no sei lidera másimu husi kolega feto sira. Iha Timor, ema barak gosta halo krítika, maibé la'ós krítika, maibé insulta fali ema nia privasidade. Nia salienta liután katak, Klubu Debate ne'e la'ós ba estudante de'it, maibé ba mós foin-sa'e sira. Reportajen Tomé da Conceição ba Media Center EFATEL. Forsa Umanista Timor-Leste kontinua formasaun ba preparasaun Festa Edukasaun Populár. Domingu fin de semana ohin, Forsa Umanista Timor-Leste kontinua formasaun ba preparasaun Festa Edukasaun Populár ba dala tolu ne'ebé sei realiza iha munisípiu Bobonaro iha fulan Janeiru tinan 2021. Tuir formanda Agrifina de Jesus haktuir, matéria ne'ebé ohin sira aprende maka soft skill. Matéria ne'ebé mak ohin ami aprende ho tópiku soft skill. No aprende soft skill objetivu atu nune'e ita bele hatene matenek ne'ebé maka ita iha uitoan, ou skill ka kapasidade ne'ebé maka ita iha. Entretantu, formandu Antero Pinto Pereira hateten, nia agradese tebes tanba bele hetan formasaun ba matéria sira ne'ebé mak ohin sira aprende. Di'ak, agradese wa'in ba prezensa loron ohin nian tanba KBD, no loron ida ohin ha'u sente kontente loos, no kondís loos ho matéria ne'ebé mak ami simu, i matéria ida-ne'e rasik fó hanoin ba ita no hanorin mai ita, oinsá mak ita atu transforma ita-nia abilidade ho ema seluk, no transforma ita-nia abilidade ba iha futuru. No nia salienta katak matéria sira ne'ebé ohin nia aprende sei transforma nia abilidade sira ba futuru. Formasaun ohin ne'e ba dala haat nian no sei kontinua to'o realiza Festa Edukasaun Populár iha munisípiu Bobonaro. Reportajen Marcelino de Andrade ba Media Center EFATL. Liras Forsa Umanista Aileu realiza formasaun dahuluk hodi prepara Festa Edukasaun Populár. Domingu fin de semana ohin, Liras Forsa Umanista Aileu realiza formasaun dahuluk ba preparasaun Festa Edukasaun Populár ba dala tolu, ne'ebé sei realiza iha fulan Janeiru, tinan 2021, iha munisípiu Bobonaro. Tuir Prezidente LFA, Isaac de Carvalho haktuir, matéria sira ne'ebé ohin sira aprende iha Sentru LFA mak hanesan public speaking, hakbiit talentu foin-sa'e no lideransa. Oinsá mak atu hakbiit labarik sira-nia talentu iha área oioin. Tanba ne'e mak ho ami-nia komitmentu tomak atu aprende ho alin sira. No nia salienta liután katak, husi formasaun ne'e, oinsá bele hakbiit labarik sira-nia talentu iha área oioin. Entretantu, formanda Agostina Barreto hateten, sira hakarak aprende nafatin matéria sira seluk hodi bele dezenvolve Aileu. Husi ekipa EFATL. No ba oin mai, ami hakarak kontinua tan no aprende tan matéria ida-ne'e, atu nune'e bele dezenvolve Aileu. Formasaun ne'e sei kontinua to'o Festa Edukasaun Populár realiza. Reportajen Natalino Barros, Media Center EFATL. Estudante na'in-sia husi public speaking halo prátika ou aprezentasaun. Kinta-feira semana ne'e, estudante na'in-sia husi klase public speaking halo prátika ho aprezentasaun. Tuir estudante Abel Fernandes haktuir, nia orgullu tebes ho prátika ne'e, tanba husi prátika ne'e bele aprende buat foun. Ha'u sente orgullu no kontente ba iha prátika ida-ne'e, tanba ha'u aprende tan buat foun iha fatin ne'e. Iha prátika ida loron ohin nian ha'u aprende kona-ba oinsá atu halo aprezentasaun diskursu públiku ninian, no maneira oinsá ita bele halo aprezentasaun, no ita uza téknika oinsá bele atrai atensaun sira hodi gosta mai ita. No mós parte seluk, komunidade, sira. Entretantu, estudante Marcelina Cristina da Silva Freitas hatete, komunidade barak mak seidauk iha komprensaun tanba nafatin estraga ambiente. Nasaun Timor-Leste sira, i komunidade barak mak seidauk iha komprensaun di'ak oinsá atu hadomi ambiente. Tanba ida-ne'e ho ha'u-nia inisiativa rasik ha'u hakarak hili tópiku ida-ne'e atu habelar no haklean liután ita nia koñesimentu. Tanba realidade iha ita-nia nasaun Timor-Leste, komunidade barak seidauk iha hanoin ou sentimentu oinsá atu hadomi ambiente. Tanba ida-ne'e mak ha'u hili hadomi ambiente. Nia salienta katak, hanesan jerasaun foun, nia sei nafatin kontribui másimu hodi kuidadu ambiente iha Timor-Leste. Reportajen Bernardino Marques Marvão, ba Media Center EFATL.